ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ha shaˉ ve hk'aˬ ma keu jaˇ ve le. Ngaˬ ha shaˉ iˉ teˇ yanˇ, ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ ceˇ, ngaˬ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma nuˬ leh teˇ leh, chi hk'e taˇ te yaˇ paˍ oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ shu lo shu leh, shu hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve, Awˬ pa haꞈ ve lo maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve A pa oˬ, nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ hpu ha shaˉ hk'aˬ ma keu jaˇ ve htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ shaiˍ maˇ g'a htawˇ, A pa oˬ, chi beuꞈ nawˬ hui geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ a ciˉ hpehˇ laˇ. A pa oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve maˇ piˇ maˇ lawˬ ve htawˇ, ha lehˬ nyi hk'aˬ ma suh ve htawˇ, ha k'a leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ ve A pa oˬ, daꞈ ve A pa oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e maˇ cawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ sha gawˬ leh ve awˬ bon naˆ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw nyi chehˇ loˬ. Suh ve naˬ ve loˍ ve sheˆ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ve teꞈ chehˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui henˇ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ ga peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma chi htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Nawˬ ve teꞈ chehˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ yonˍ ve, uiˍ la maˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nyi kuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ha k'aˉ ve k'aw jawˇ mvuhˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cawˇ k'awꞈ Awˬ pa nawˬ hk'e chi hk'e chiˇ mvuh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ bon jaˇ ve le yaꞈ nyi. Teˇ hk'awꞈ k'awꞈ biˇ peuˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Awˬ pa awˬ nyi le. Shawˉ shiˉ peuˬ nyi nyi 28 nyi k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui ve hawˉ hkanˇ ve paw ve awˬ nyi awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ le, Awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ ve, hawˉ hkanˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve awˬ nyi tehꞈ ngaˬ hui shawˍ leh hk'e, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui htaꞈ te chehˇ ve awˬ bon jaˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ yaꞈ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'ai g'a tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ pawˆ e g'a hteꞈ cuˇ caˇ leh te chehˇ ve le. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ hk'e yehˬ k'a daꞈ le. Ceˇ caˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha kanˉ te tuˬ, mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te tuˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve Awˬ pa ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve le, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ ve le le. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ piˇ ve Awˬ pa le. Daꞈ jaˇ ve Awˬ pa teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh hk'e yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi chi ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yaꞈ nyi Awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui a shu g'uˇ suhˍ teˇ suhˉ le. G'uˇ suhˍ teˇ suhˉ 12 nyi htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˉ ve le. Liꞈ hpu awˬ hpui hk'aw cawˬ ve le, Yawˇbaˆ ve awˬ lawn yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Yawˇbaˆ awˬ hk'e paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, yawˇ ve ceˇ caˬ le, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ ha hkeh awˬ hiˉ hkeh cawˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ paw sha jaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve le, yehˬ k'a htaꞈ haꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve. Yawˇ ve yehˬ k'a ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi yawˇ hk'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ pa k'o, yawˇ shiˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ pa k'o, teˇ hpaˍ pa k'o maˇ shiˍ daꞈ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˍ g'awˇ maˇ k'oˆ, loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ga piˇ haꞈ shaˉ piˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ henˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve teˇ le, a shu teˇ pawˆ ngaˬ hui k'e taˉ peuˬ ve. Yawˇbaˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve teˇ, ka naˆ 20 awˬ hk'aw ceh g'a le yaꞈ nyi hk'e. Yawˇbaˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve teˇ ka naˆ 20 ceh g'a. 20 te leh awˬ hawˉ le. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'e leh, 587 awˬ hk'aw cawˬ ve le. 587 awˬ hk'aw cawˬ ve, liꞈ hpu awˬ piˍ le. Yawˇbaˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve teˇ ka naˆ 20 hk'e k'oˆ leh, oˇ htaˇ Yawˇbaˆ tu la leh dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ tzuhꞈ suhˍ ve yoˬ. Yawˇ ve uˉ hkeh mvuh htaꞈ chiˇ baˬ leh, miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ paw la htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Ngaˬ suh htaˇ htawˇ teꞈ chiˉ cawˬ taˉ, cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ k'awꞈ yawˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e pehꞈ la peuˬ ve htawˇ, Yawˇbaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Hk'aˬ hk'e ve lawˬ law chaw hk'e, Yawˇbaˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ pa taw, ceˇ caˬ teˇ hpaˍ, ceˇ caˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve le. Ceˇ caˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, cawˬ maˇ la ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍtanˍ yawˇ htaꞈ lawˇ nyi pa taw leh hk'e hk'a peu-eˬ sho peu-eˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ naˬ leh hk'e shaˉ chu lonˉ teˇ hpaˍ tawˆ leh hk'e leh, hk'aˬ ma g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve. Hk'e kaꞈ Yawˇbaˆ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh laˬ ve, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ yawˬ k'ai ve, ngaˬ paw la htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ leh, suh kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'ai tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi Yawˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ lawn chi daꞈ jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'e leh hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ k'o pehˇ-oˬ lawꞈ dawˇ ve le. Miˬguiˬ k'oˆ chehˇ htaˇ lehˬ yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ k'o nyi hk'aˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve. Hk'e k'o Yawˇbaˆ yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve chaw hpehꞈ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ hkui teˇ yanˇ piˇ awˬ to ve hkanˍ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ nyi k'o G'uiˬsha geh chehˇ k'o hk'e leh awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ve maˇ loˍ le. G'uiˬsha geh co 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 taiˍ chehˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ loˍ ve htaꞈ pa taw leh hk'e, awˬ to k'awˇ lehˬ paw la hk'e leh awˬ to k'awˇ lehˬ k'ai ve, awˬ to co ha ceh tiˉ G'uiˬsha geh g'a chehˇ ve le. Co ha, ngaˬ hui awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ peuˬ taˉ k'o, suh peuˬ taˉ k'o hk'e co ha teˇ maˬ. Hk'e hpehꞈ ve Yawˇbaˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te peꞈ laˇ le le. Ka naˆ uiˍ ve teˇ chi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi nyi. Ka naˆ uiˍ ve teˇ chi le, ka naˆ teˇ chi nyiˇ. G'uˇ suhˍ hpehꞈ k'ai a le. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve teˇ chi, ka naˆ teˇ chi nyiˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ leh, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw ngaˬ g'a teꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ leh, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw ngaˬ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ, htaiˇ a shaꞈ teꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o hk'e, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve k'o, yaꞈ nyi hk'e Yawˇbaˆ yawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'awꞈ k'awꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ leh hk'e, a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve chaw k'o, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ pa taw ngaˬ g'a teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw g'a teꞈ chehˇ ve tehꞈ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve Yawˇbaˆ ma. Paw sha jaˇ ve Yawˇbaˆ, teˇ ceuˬ le cawˬ piˇ ve Yawˇbaˆ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve haꞈ shaˉ leh pa taw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve tehꞈ, nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve. Hk'e k'o, chaw paˉ 12 teˇ pawˆ k'awꞈ nyi le. 12 ka nehˉ 10 teˇ pawˆ k'awꞈ nyi. Yawˇbaˆ liꞈ 12 ka nehˉ 10. To nyiˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ, awˬ hk'aˇ biˇ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ htawˇ, yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo cawˬ ve yoˬ. To nyiˇ to shaˆ lehˬ, nehˆ bawˬ chehˇ ve to nyiˇ to shaˆ, nehˆ hu taˍ ve to nyiˇ to shaˆ, heh hpawˇ k'aw cawˬ ve to nyiˇ to shaˆ, teˇ ceuˬ le le, teˇ hkeh le le kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ chehˇ leh awˬ hk'e chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh piˇ a ve k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo a teꞈ chehˇ ve tehꞈ maˍ laˇ ve. Ca pa taw ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yawˇbaˆ k'oˆ ve hk'e to nyiˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ lehˬ hk'e, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Yawˇbaˆ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve. Daꞈ ve awˬ pa lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ pa, yaꞈ nyi awˬ pa ve awˬ nyi le, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve, yawˇ cawˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ hk'e G'uiˬsha geh la ve tehꞈ yawˇ yonˍ ve, yawˇ haꞈ yuˬ ve. Hk'e a pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ piˇ laˇ ve le. Yawˇbaˆ yawˇ Liꞈ hpu chi shehˆ taw ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'e G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve tehꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Yawˇbaˆ yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te ve le. A nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui k'awꞈ heˆ k'ai a taˇ-oˬ le. Ka naˆ 29 teˇ pawˆ k'awꞈ heˆ gaˇ ve. Ka naˆ uiˍ ve hk'aw htoˆ leh, ka naˆ uiˍ ve 29 ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ heˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ le, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Ka naˆ uiˍ ve 29, ka naˆ 11 aꞈ taˍ. Chi ve kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ htaˇ awˬ g'a piˇ daꞈ ve le. Ka naˆ 11 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw leh ngaˬ ve tawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, ngaˬ te taˍ peuˬ ve daꞈ ve kanˉ awˬ lawn k'oˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Yawˇbaˆ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw leh hk'e, yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'e, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ, haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, yawˇ ve ceˇ caˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e, chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ ve. Hk'e pa taw yawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te a ve kanˉ te a ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ pa, daꞈ ve jeˬ shehˍ hpaˇ, neˆ te ve kanˉ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, yehˬ k'a awˬ k'aw haꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ ve te piˇ a ve shu awˬ lawn, ngaˬ hui awˬ lawn daꞈ ve shu hk'aˬ k'oˆ daꞈ chehˇ ve. Awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jeˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ, yehˬ k'a k'aw haꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ hk'awꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ miˬ hk'awꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui jeˬ shehˍ hpaˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha te caˇ la ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve le. Nyi ngaˬ hui jeˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ le le. Yawˇ hpaˇ k'oˆ ve nyi, ngaˬ te peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ chehˇ ve ceˇ shu. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te ve le teˇ pawˆ k'awꞈ henˇ k'ai. 12 nyi, kaꞈ nehˉ 12 le, kaꞈ naˉ uiˍ 16 k'aw, haˍ g'awˇ ve chaw kuˬ hawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ga piˇ ve. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ ve, ga piˇ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ pa, daꞈ ve jeˬ shehˍ hpaˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ maˇ cawˬ k'ai. Ga piˇ ve, awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ htaꞈ g'a pa taw leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga piˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ, teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ g'awˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ ga piˇ ve, yaˇ cuˬ shiˍ fuiˉ kuˆ mvuh nyi maˇ k'oˆ, haˍ ve g'awˇ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇma maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ g'a mawˬ k'o hk'a peu-eˬ ga piˇ ve ceˇ. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ, awˬ hawˉ 15 hk'awꞈ k'oˆ ve mehˆ cuˉ paˍ teˇ hpaˍ, hkuˇ lu paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ga piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ k'awꞈ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ pa taw leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hiˉ ve hkui daꞈ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ pa teˇ hpaˍ ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui, yawˇ pa ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ cawˬ ve hpu shi mawˇ jehˬ ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ naꞈ piˇ a ve aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ heˆ le. 19 le, ngaˬ lehˬ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a, ngaˬ lehˬ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ g'a chehˇ leh, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ci g'uiˬ nehˆ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ leh, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ dawˇ hk'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ hpaˍ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ leh, hk'a dehꞈ na chehˇ ve yoˬ. Yawˇ bawˆ chi hk'e hpfuhˇ shi ceh cawˬ ve maˇ heˆ law k'o, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ daꞈ ve cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ law k'o ve teˇ hpaˍ, ngaˬ dawˇ hk'aˇ piˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ hpaˍ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ leh hk'a dehꞈ na chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ tawˇ yaw peuˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui teꞈ chiˉ k'awꞈ k'oˆ htehˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ dawˇ hk'aˇ piˇ leh ngaˬ k'oˆ peuˬ ve, ngaˬ tawˇ yaw peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ leh, hpawnˬ daꞈ kawꞈ k'o chaw awˬ moˍ lonˉ g'uˇ suhˍ lo tawˇ yaw ve leh dawˇ hk'aˇ piˇ a teˇ htaˇ, nuˇ haꞈ htaꞈ k'oˆ tuˬ cawˬ le le. Teꞈ chiˉ kaꞈ k'oˆ tuˬ htehˍ tuˬ maˇ cawˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve hk'e yawˇ bawˆ hk'e paw sha ve ceh mehˆ, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'o ve teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ shu htehꞈ pehˬ piˇ leh hk'e te hk'e tcuh ve, yawˇ k'oˆ peuˬ ve teˇ htaˇ, teˇ g'aˇ heˆ kaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ k'o ve, hk'a dehꞈ na ve htehˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, biˇ lawꞈ jaˇ ve, cuˇ yiˍ maˬ shiˍ hk'a biˇ g'a ve, hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ bawˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui hiˉ yuˬ keu daꞈ jaˇ ve, shu htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ ve. Ngaˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ miˬguiˬ hk'aw loꞈ-e ve hk'e, yawˇ hui ve nyi ma hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ miˬguiˬ hk'aw loꞈ-e ve hk'e, yawˇ hui ve nyi ma hk'aw loꞈ-e ve k'o, K'oˆ gaˇ k'o, Yawˇbaˆ chaw hk'e tawˇ yaw teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ lehˬ na sha jaˇ ve, leh laˇ hkawˇ k'o haꞈ naˬ haꞈ naˬ pehˇ cawˬ ve le. Tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve, shu na k'o baˬ tuˬ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpawnˬ daꞈ keunˍ ma k'o, teˇ pawˆ nawˬ uˉ te daꞈ keunˍ ma k'o, nehˆ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo shu nyi ma hk'aw loꞈ e aw laˇ. Shu na g'a leh, oˇ nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve, nawˬ k'oˆ ve hk'e leh ngaˬ te gaˇ ve. Shawˉ pawˍ shawˉ teˇ pawˆ le. Moˉseˍ htaꞈ yawˇ ve awˬ pfuhˍ awˬ yeˬ taˍ lo dawˇ hk'aˇ piˇ ve, Moˉseˍ na yuˬ leh te ve le. Yawˇbaˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ shu htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu hk'a dehꞈ na yuˬ leh hk'e, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ miˬguiˬ hk'aw loꞈ e ve hk'e le, chaw yaˇ nyi ma hk'aw loꞈ e ve ceh teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ, daꞈ ve yehˬ shehˍ pa teˇ hpaˍ, shu htaꞈ ngaˬ hui naꞈ uˉ te piˇ a, shu htaꞈ tawˇ yaw piˇ a htaˇ, neˇ ve nyi ma hk'aw maˇ kaꞈ shu ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai le. Mehˆ leh nehˆ tawˇ yaw piˇ teˇ g'aˇ shu hk'aˬ hk'e k'ai le. Shu venˇbaˆ taˍ kuiˬ cawˬ laˇ, shu hkui teˇ poˬ kuiˬ cawˬ laˇ, shu nyi ma luˬ kuiˬ cawˬ laˇ, shu dawˇ haˍ kuiˬ cawˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ hk'e yawˇ tawˇ yaw piˇ a htaˇ, shu ve nyi ma hk'aw loꞈ e leh hk'e, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ miˬguiˬ hk'aw loꞈ e leh, awˬ shiˍ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ yeˬ yeˬ tawˆ la ve hk'e le. Yawˇ tawˇ yaw teˇ g'aˇ shu na yuˬ daꞈ ve kaꞈ te leh awˬ pon maˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve shu ve le. Shu ve mvuhˇ yeˬ nyi ma hk'aw loꞈ e ve ceh. Meuˬ caˇ paˍ mvuhˇ yeˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve nyi. Haꞈ yuˬ ve yawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o Yawˇbaˆ chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui paw shaˍ paw sha jaˇ leh hk'e, shu htaꞈ kaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ leh hk'e, shu htaꞈ kaꞈ ha k'a puiˉ jaˇ leh hk'e, shu htaꞈ kaꞈ tawˇ hk'a piˇ puiˉ jaˇ ve, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, tawˇ yaw ve naˍ haꞈ naˍ pehˇ cawˬ ve chaw, daꞈ jaˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ, daꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Yawˇ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ nyuˇ k'ai ve teˇ yanˇ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ g'uiˬ shiˍ lehˬ te piˇ ve yoˬ. Ha lehˬ puiˉ ve ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve ce. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nyuˇ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ g'uiˬ shiˍ lehˬ te piˇ a ve. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui dawˇ haˍ ve hk'aw lo shiˍ lehˬ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ tuˬ le. Mehˆ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ shiˍ leh mehˆ hpfuhˇ k'ehˉ lehˬ k'awꞈ te laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ha lehˬ la ve. Yawˇbaˆ kaꞈ oˇ hk'e ve ce. Hk'e k'o Yawˇbaˆ chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ puiˉ ve le. Shu dawˇ haˍ gaˇ mawˬ htaˇ yawˇ k'ehˉ shiˍ leh te leh mehˆ hpfuhˇ shu htaꞈ mawˬ piˇ leh hk'e shu awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve k'o, ha lehˬ puiˉ ve ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ hk'e yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ la ve k'o, hk'e daꞈ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ puiˉ ve le. Shu htaꞈ gaˬ piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ dawˇ hk'a piˇ puiˉ ve, shu awˬ pon teˇ ceuˬ le le te ve maˇ k'oˆ, awˬ pon maˇ ceh tawˆ la ve, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ, daꞈ ve awˬ pa daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ taw teˇ taw, oˇ awˬ leh meuˇ awˬ leh, Yawˇbaˆ lehˬ, 42 ka neˉ suhˍ. Yawˇbaˆ lehˬ ka naˉ uiˍ ve 26 ka neˉ suhˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ taw lehˬ, Yawˇbaˆ lehˬ ka naˉ uiˍ ve 42 ka neˉ suhˍ hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha Yawˇbaˆ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh, tawˇ yaw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ Eliˇhpaˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ leh nawˬ ve awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Yawˇbaˆ hk'e ngaˬ ve awˬ lawn htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw maˇ k'oˆ, chi beuꞈ nyiˇ paˍ lonˉ suhˍ hkeh leh yawˬ paˍ lonˉ suhˍ hkeh Yawˇbaˆ geh yuˬ k'ai leh, ngaˬ htaꞈ g'a tuˉ taˇ laˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ lehˬ nawˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh, nawˬ hui htaꞈ keu daꞈ ve hk'e, awˬ meꞈ awˬ hponˇ loˍ k'ai piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui lehˬ yawˇ hk'a shuˍ ngaˬ ve awˬ lawn hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ce. Yawˇbaˆ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ htaˇ yawˇ awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ laˬ ve, hk'e te yawˇ htaꞈ kawˇ yaw piˇ ve le. Awˬ g'aˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ a ve le. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve ce, Yawˇbaˆ awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ. Hk'aˬ ma te le k'oˆ k'ai leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn Yawˇbaˆ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ maˇ heˆ pa taw leh, Yawˇbaˆ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ htaˇ nawˬ Yawˇbaˆ kawˇ yaw piˇ a ve chaw hk'e G'uiˬsha awˬ loˍ maˇ cawˬ lawˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha Yawˇbaˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ a yeˇ k'awꞈ daꞈ ve naˉ ne. Hk'aˬ ma te le k'o, yawˇ daꞈ ve tawˇ maˇ yaw taw leh, maˇ taw leh, nyiˇ paˍ lonˉ suhˍ hkeh leh hk'e, yawˇ paˍ lonˉ shiˍ hkeh yuˬ leh hk'e leh ngaˬ htaꞈ g'a tuˉ taˇ laˇ ve. Hk'e te leh Yawˇbaˆ geh hk'e leh nawˬ hui shehˆ g'aˇ awˬ pon Yawˇbaˆ htawˇ pehˇ leh Yawˇbaˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ yoˬ, nawˬ haꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ ve chaw Yawˇbaˆ htaꞈ nawˬ tawˇ yaw piˇ ve maˇ cawˇ ve pa taw leh hk'e, nawˬ chi hk'e g'a te ve yoˬ tehꞈ, Yawˇbaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve awˬ chawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te chi shehˆ g'aˇ hk'e na yuˬ leh hk'e leh, Yawˇbaˆ geh hk'e leh, a, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve k'oˆ leh, Yawˇbaˆ kaꞈ chi shehˆ g'aˇ awˬ bon lawˬ piˇ leh hk'e, G'uiˬsha yawˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a nyi kuiˬ, k'oˆ yaꞈ kuiˬ, te yaꞈ kuiˬ cawˬ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ leh hk'e bon lawˬ piˇ ve. K'oˆ gaˇ hk'e ve awˬ paˇ awˬ kui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ mehˍ laꞈ shaˉ lo chehˇ ve chaw, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve k'o, daꞈ ve awˬ pa daꞈ ve ceˬ cehˬ hpaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve. Awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a nyi kuiˬ cawˬ htaˇ, te yaꞈ kuiˬ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha geh hto piˇ leh bon lawˬ ve. Chi pa taw leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ pa, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ hk'a dehꞈ nyi. Awˬ nyi teˇ hpaˍ k'o hk'e haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ leh, yawˇ shiˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mehˆ caˆ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, maˇ cawˬ mehˆ ve k'ai. Loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nehˆ cawˬ ve hk'e le, ga piˇ taˇ piˇ ve, shu htaꞈ k'aˉ piˇ leh awˬ hk'e shu jehˬ daꞈ kuiˬ kanˉ ca cawˬ htaˇ, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ yuˬ leh hk'e, shu kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon daꞈ ve dawˇ hk'aˇ piˇ ve, daꞈ ve shehˍ hpaˇ, daꞈ ve awˬ pa te kuiˬ ve kanˉ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve, G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ ve kanˉ, yehˬ shehˍ hpaˇ ve teˇ g'aˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ pa ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui chi beuꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ g'aˇ hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh hk'e ngaˬ hui daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, daꞈ ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh lo hk'a biˇ ga la piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ.